Kaygıdağı her bir otbasına Kazakistan azamat retinde köngül aytam. Birligimizde nagayta tüsken bir sın sağatı oldu. Bul osu kezeңде elim dep kızmet isteyen azamattardın barlığına da eldin atınan alğıs aytkımız keled. Äsiresе elimizdin prezidenti Kasım Jomart Kemelulu Tokayev özünün berik azamattığın, patriottığın және табандылығын танытты. Елім заман болсын. Мұндай нәрсе қайтып қайталанбаса екен деп тілек айтам. Әрбір отандастың жүрегінде бұл үлкен жара қалдырған күндер болды. Осы бір оқиғаға жаны күйіп отырған бүкіл қазақстандықтарға еңсеміз тік болса екен. Болашаққа қадамымыз нық болса екен деген тілек айтам. Әр бір оқиға, болып өткен оқиға біздің өмірімізге сабақ болуы керек. Осыдан сабақ алайық. Және болашағымызды айқындап, нық қадаммен алға басайық.